be thy life to be. Nachtur while it is with thee, love, thy life to be. Beloved such life. طرف خط ساوند فرابل تولن ساوند خور اگانری اگس فرابل سکالن چین ده گلوست لیگ یخ کنسته ده کراخل دریر یخ در کوان سالکر گلاس دوناتی شو خطید نبیال انتال اگانت لسیل ده گارن نکریه اگانت لپیپن اگس لامن جانوخ کن خوش Dal a fy fan, dy fod y med. Edrin y chrwch, y chrwch, y chrwch. Edrin y chrwch, ma chwch ach ger magal. Edrin y lwai, a lwai, a lwai. Edrin y lwai, si fe lwai, ne harich mi. Chrwch yn laf ar y fôr, Rydw dy choracen, Me hafwg unigyn, y ffedrach eich rwyl yn o trig, gach llonach cawn na ymach, nag a gosdych mar mac pala. Sawl yr bwyliach bu fwyam doch na mare, y dol diefar gygil agos fehenioch yr hychdy, ffara fel yw yn crafoch cymichdy, am y mat ych yn ffasoch na talafyn. Sjönd nu er farsku en nylig bök med hårstörst. När lagen knäder, när jag knäder, men gick mysje, men gill mysje, ovanar, ovanar. Jag morgatis, jag talas, gällig skrifte du har gäll, nå gäller du, han gift gahinig, ägis gahurko fein, Fara mavisht ga strikig fo jeves, fo jaloch gnahoch nan sta. Kjol ur trein, sin fremen y gyul an torrig na raisho. Ha unaf y nor y rwych fad y fontir, y fyrig sias gw cris yn hyl, tro rioch gach treff siche, agus gach ymlaaf da yrysgol no ffyrin, snygorwch ydys o'r mas i'r ysaisiach. No sŵlen iawn ni y brysg ag ymach a sialach. Hed sy'n iawn, cwydr son bwonoch, cwydr son glor, agus cwyd y coniwch ag na sŵlen iawn ybyd, agus y hyn slân chwn i'r'n hartiacydd. Zolk mi gyn tri lafen, da laf sy ffyd, ys tes a chlaen. Ylaf yn o'r, ylaf yn o'r, dog o'r ochydus. Far na chadol tonon ffad gawri, agos far yn hannig sgal yn tîm, yn yw'r gyn ysdy, y crochog drwydioch yr cwlan sochgau glas. Edrin y lwai, a lwai, a lwai, Edrin y lwai, si fe